Швыщымта бзита, арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра йагӏвбахауа ахъвы швапшырныс. Ари апщаша ащымта дасугьи дзыдкӏвыла ауыс гӏайыдахӏвырныс, пшдзата дапӏылырныс йзыхӏтахъпӏ. Ауагӏа зымгӏва шацыпшым апшта рыщымта аныргӏалщагьи гьапшым. Акыт абзазагӏвчва ащыжь анурква йрыцта рхъвдаквцӏараквагьи гӏаджвыквлитӏ. Апхын аунагӏва млыквырхӏара уадынхалырныс йазагъьу гӏамтапӏ. Амара ангӏацӏцӏра руысква йрылагитӏта хъвлапны йаласкӏьандзыкӏьа йыздынхалуаш рауитӏ. Швапшы Йынджьыгьчкӏвын йауу Ушар тгӏачва рымшкӏ шащтацауа. Амара шатшкӏырцӏгӏвацауа Уша Людмила аквтӏуква лырчарныс дгӏаджвылцӏитӏ. Рытшкӏара апны ауат квтӏута 200 айхӏа ркӏитӏ. Абзыльхвагӏа йшылхӏвауала, ауат рырхӏара змурадхаз лыпхӏчваква ракӏвапӏ. Аквтӏу рхӏара тшадхӏкӏылищтара щарда гьцӏуам. Сыхӏвссаква йыртахъын йынкъвырцарныс, йыртиныс, ауат хӏырцхърыгӏитӏ, хӏаргьи ауат рыхъазла йхӏырхӏитӏ. Гӏвысквшакӏ, хысквшакӏ цӏуаштӏ. Людмила ргӏагӏвквтӏу пкъыгӏвакӏ ркӏитӏ, амш ауацӏала ауат пщын йазалху афачӏвыла йдырчитӏ. Йгьбаргвыма щта аквтӏуква уырхӏарныс, йыртахъуна уырхъарныс? Йгьмирам, ауаса закӏы уадынхалра атахъыпӏ, закӏы учпара атахъыпӏта йхӏчпитӏ. Ушаргӏа рыпшцӏа йгылу амартанква йгвы рышвтхьазапӏ. Ауат Людмила лхъапщыла Олег йырхӏитӏ. Амш анбзиу, амара шгӏахъылгӏвацауа, ауи ащхаква дрылалитӏ. Хӏызту алъахан ащхаква 10 хӏва ацхы гӏагра йащтапӏ. Ауаса Олег сынчӏва дзыщту гьцхацӏрычӏварам, ащхаква ртшауацӏыхра акӏвапӏ. Агъны ахьтаз, пхара щардала йъанамыз ашвхӏаусыгӏвала Олег йыщхаква рызбжапсытӏ. Хпа-пщба йзыгӏанхан йхъищтуамцара 15 мартанкӏ йнайырдзатӏ. Ауат шхъищтуазгьи ащхархӏагӏв 20 хӏахьа йыргӏвазапӏ. Йахъысщтитӏ зысхӏвауа, ауи атгӏачва гӏбакӏ, жвбакӏ арамаква хъаквчӏвата йырфушгьи тшыткӏ йаъата йубра асхъан ахӏ нхаща йгвапшитӏта, ари азын са суыс йшцаз йахъысщтын рыцӏа йгӏалсхтӏ. Ужвы асахӏат ацкъьахь, ацхацкъьахь йурыцӏа йгӏалсхын, аунагӏваква срыщардауа салагатӏ. Са йшсчпауа ауи акӏвапӏ, ахьанта йчпауа йгьсыздырам. Пщрамакӏ гӏасахвитӏ, йырфушгьи тата, дагвгьи лацӏахьата, рахӏ рыцта унагӏва шӏыц гӏансыршитӏ. Ауаъа пщба сыргылитӏта, рамакӏ гӏасахвитӏ, ауи атгӏачва айуата йрыласыркашвитӏ. Сатарпшхитӏ, йкӏапӏлазара сапшын, йгӏвбахуата гӏасхвитӏта, йатарасыркашвахитӏта, дкӏылата йсыргылхитӏта, пшдза чкӏвынгьи хъызгӏвитӏ. Ауи зысчпауа, йызсыркашвауа, ауи йпссгӏауата ауи атгӏачва гӏазлысхыз йатацахуаштӏ, магӏны гьамам йахъущтӏ хӏвата. Ауи йымпссгӏауата йтакваз закӏ гӏвба гӏанхитӏ хӏвата ауи луагьи збзазушым. Йрылуыркашварыквын ауи гӏврамакӏ, рахӏагьи бзин хпакӏ узрыкашвата, ани асемья арт зымгӏва пссгӏахитӏта атгӏачва йцахитӏ. Йымпссгӏаква гӏанхитӏта ахӏгьи хӏазырта йрылапӏ, йырфушгьи тапӏта гӏаламатчкӏвынта йлацӏауа йджвыквлитӏ. Ащхархӏагӏвчва бзита йахьагӏвазапӏ ащхаква анхъыцӏра цха дукӏ йшгӏарымгхуа. Йауа ухӏвузтын, тгӏачва шӏыц гӏандзыршагӏвацаз ашӏаква йрапшдзата йапхъахауа азаман ауат ззыбжу цхърагӏарапӏ. Йагӏаргуа тӏакӏвгьи дара йырзыгӏанужьхра атахъыпӏ. Ацха уысла рыцӏа ймачӏхуштӏ, ажва гьалам. Ауи алъахан уа йаквыргӏапста суш ззыхӏхӏвауа йацӏыхъвахьата хӏазыр йуымазара атахъыпӏ, йрылаургылра атахъыпӏ, закӏыкӏ, гӏвбакӏ, йатахъхузтын вощина, ауи йрылаургылитӏта, псайспаца тшауацӏырхуамца сезон гӏадзитӏ. Главный медосбор зырхӏвауа урысла йсхӏвапӏта йсызшвыргӏвах, ауи ужвы азаман акӏвпӏ ауат чвгьата кӏара ангӏаргуа, ужвы момент. Акъагӏара щардапӏ, абна ацхъа йгылу мшӏтӏатӏа липа зыхӏхӏвауа, ауи швабыж йгӏахъырхитӏ, араса йгӏахъырхитӏ, и ауи хӏврата йгӏайуа гьагьара шабгу зымгӏва кӏара гӏахъырхитӏта, йджвыквлитӏта, цхагьи уфушгьи тшыткӏ гӏауыртитӏ, йщардадзамызтынгьи, но анахьани уызхьымсыз ажва гьалам, ауат шбагъьазлуш. Ауат нахъмыцӏуашта йанудыр асхъан уыззырщахӏалара гьаъам. Ауат цӏых йрылархӏа. Йымуыдзауа абри йанагӏвышара, рой йымцара хъащта. Ауат рыцӏа тӏакӏв йтӏурысахитӏ. Йшцауала, Уша Олег хӏапхъала рахӏа бзи йынхуш ащха мартанквагьи, ртгӏачва чӏащыгӏвадза йырфуш ацха азагӏвагьи йымазлуштӏ. Олеги Людмили щыбжьандза йырчпара атахъыз руысква алдыргатӏ. Ужвы ауат тӏакӏв тшпырщата, йащтагӏайуата йрызпшуа анхараква рырхъйара атаджвыквырцӏахуаштӏ. Дукӏ мцӏуата «Ашва узысхӏвитӏ, Апсынра» йгьи «Псибай» Къвбина йаналькъвытналмаспа фестивальква акӏвшатӏ. Ауаъа йыршӏыйара гӏайырбарныс йылшатӏ афилология наукаква ркандидат, абард, ашвахӏвагӏв Хӏасарокъва Бильаль. Ауи уахьчӏва студия дхӏасаспӏ. Уыщымта бзита, Бильаль. рахӏагьи бзита хӏаншитӏ. Бильаль, хӏайчважвара джвыквцӏарныс апхъала тшхӏыцаушырныс йстахъын уахьчӏва уыщымта ушапылыз. Йгӏахӏауымхӏвума? Йауаштӏ, ауи апш цӏакӏырагьи гьалам. Са анси мшгьи дукӏ тшызлапсахуа гьаъам, йахьчӏвагьи ахъазым сащымтаква. Амаль сымазтын асахӏат 4, 5 сгӏагылитӏ. Йансаквыршвауа асхъан зынзамыза сгӏаджвылцӏлитӏ апахь. Ауаса уахьчӏва сгьзгӏаджвылымцӏтӏ. Щымтала ауакъыль рыцӏа цкьата йынхитӏ, рыцӏа сидрума нашхгьи лашарапӏ, рыцӏагьи щарда, уыс щарда рыцӏа лас йузычпитӏ. Ауи ахӏатырла ауи щымта 2-3 сахӏат акомпьютер садзхъачӏвата акӏвпӏ йшызгауа. Аллахӏ дузыразхатӏ. Щта, ужвы уахьчӏва хӏанйара гӏвшвхӏгӏвсыгӏва пшдзакӏ амапӏ. Замана йшысла уара гӏв-фестивалькӏ урылалырныс уылшатӏ. Йапхъахауата Апсны йакӏвшаз афестиваль «Ашва узысхӏвитӏ, Апсынра». Ауи ахабар тӏакӏв хӏахь йуымыргӏвызума? Ауи афестиваль са йапхъахауата саналал асквш 2014 агӏан акӏвын. Ауи амщтахь гӏванумагьи сцатӏ, уадыргӏвана абари азгӏва гымха акъраль йгӏарылалыз ахъазла йапкъьахатӏ, ауаъагьи швабыж хӏахьата йырхъыстӏ. Ауи ауат агӏвысквша рымщтахь сынчӏва абар йапхъахауата йатагӏащтӏырххтӏ. Сынчӏва цӏабыргыта апхъала йалакваз ачкӏвынчва ахӏвсса йрыуатагьи гвыпкӏ збатӏ, ауаса ачкӏвынчва шӏыцквагьи йгӏалалкваз аъан. Бильаль, йсдзыргӏвуа апскъьауа афестиваль адгалща ауи заман уацӏала апсахра кӏара гӏалалма сынчӏва? Адгалща дукӏ тшапсахтӏ гьсхӏварым. Ауаса апхъала апшта Россияла щардагӏвы гьызналамылтӏ, гьызнамитӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏв гьсыздырам, ауи са сгьалачважвум. Сынчӏва Россияла гӏвыджьа хӏхъазын. Сара арыла Къарча-Черкесла, датшагьи чкӏвынкӏ Ржев дауата, ауи Тверь аштаква йраргванпӏ ауи акъала ъану, Андрей хӏва чкӏвынкӏ. Ауи йакӏвын йгӏвыджьхуз. Архират зымгӏва йара ауаъа Апсны йауакву ачкӏвынчви ахӏвсчви ракӏвын йалаз. Уара афестиваль апны гӏвуарадкӏ ухӏватӏ абаза бызшвала анйара йгьи ууарад шӏыц «Барабылаква». Ауат тӏакӏв рыцӏа йуацӏыхта угӏаквымчважвума? Цӏабыргыта са ауаъа сцапхьадзагьи йалкӏгӏата йгӏалыркӏгӏауа хӏыбызшвала йъасхӏвауа акӏвпӏ. Ауат афестиваль адызгалуа Кварчиа Нури, ауи айрышта дазгылапӏ, хӏуагӏахъи апсуа уагӏахъи йырчпауа ауысква йалата, йадкӏылата йацырчпарныс. Ауаъа йакӏвйыршауа ауысква рпны фестивальызтынгьи анкъвакъвразтынгьи арыла Абазашта йауата гвыпкӏ йа ашвахӏвагӏвчва, сидрума, кӏьыдаква йымрайгвауата ауаса йгьгӏаншум, аурылагьи ауи дазгылапӏ. Ауи акӏвпӏ саргьи апхъапхъата, ну, хацӏыта спахь йыргылуа. Уангӏайра асхъан абаза бызшвала йухӏвуш уарадгьи хӏазырта йуымата угӏайра атахъыпӏ хӏва. Са суарадква зымгӏва йдыритӏ хӏва йауаштӏ, ауаъа апны арат асквшква руацӏала, ауи хӏатырла йара йхӏвауа уарад шӏыц саквыршварагьи апхъапхъа ауи йзысщтитӏ телефонла зтынгьи, почтала зтынгьи, интернетла зтынгьи дазыгӏвитӏ, йдыритӏ. Ауи йгӏалихтӏ ауат гӏвуарадкӏ. Йапхъахауа ауарад ауи анйара, ауи асквш 2008 агӏан акӏвпӏ йаналсцӏа. Ауи щарда хъыцӏитӏ, щарда хъыцӏитӏ. Ауаса ауаъа йсхӏвищтара йапхъахауата йыргвапхитӏта сцапхьадзагьи ауи схӏварныс йгӏалырхитӏ. Арахь ари йгӏвбахауа ауарад, ауи урышв бызшвапӏ ауарад, ауи щарда гьцӏуам, йхӏазырхищтара цӏыпхапӏ йанхӏазырха «Барабылаква». Ауыгьи йдыруан сшадынхалыз йгьи даздзыргӏвхьан йгӏвыта, ауи хӏатырла ауи йгӏвбахуз уарадта йгӏалихтӏ апрограмма апынгьи аконцерт апынгьи. Бильаль, ужвы хӏапшыгӏвчва рыхъазлагьи йстахъын ауи анйара ашва рызухӏварныс. Йауаштӏ. Амшын атшпыла сымгӏвайсуан са, йанацӏал сыла блакта пшдзадза. Йыншаз ачӏвыйа, съанквынхитӏ са, йгӏацитӏ ачӏвыла, йхъынхӏвитӏ слакӏцӏа. Дкӏвыршапӏ мадзала ауаса са, хӏшан йазанцӏрала спсы йхъаныцӏатӏ. Пшахъакӏ гӏасшӏасын саркьахвитӏ са, налькъвыт-налмаста бабнур цкьадза. Джьанат сисхьапщта бызбитӏ бара, къарукӏ сгӏащтӏнахшва сгвы набысра. Дкӏвыршапӏ мадзала ауаса са, хӏшан йазанцӏрала спсы йхъаныцӏатӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Бильаль. Швабыж йпшдзадзапӏ. Ауи йашвапхата ари аразыра швъагьи дипломгьи гӏауквнадыргазапӏ ауаъа йшгӏабауала, ари ауи афестиваль ушалаз йаквшахӏатхитӏ. Йшпагӏаупылхӏа айщчва апсуаква ауаъа ари уарадгьи йанырзухӏваз? Швабыж пхата ауаъа ауралагьи абаза уарадква йрыздзыргӏвлитӏ. Апрограмма апны ари уарад схӏвазтӏхӏва ауыла сгьгӏашӏасуам, адыргӏвана хӏадзхъацӏалитӏ гвып-гвып ауахь ауаъа апны амастер-класс зынгьи датша культура программакӏ хӏыршарыгьи ауаъа апны йгӏасыхӏвалитӏ абаза бызшвала уарад схӏварныс. Ауаъа йсхӏвалауа йбергьльу ауарадква ракӏвпӏ ауагӏа бзи йырбауа, ну, ажва ахъазла «Адуней швхча», Иван Мусичти Мхц Керими руарад, ауи амщтахь Чквту Владимирищти Мхц Керими руарадква «Йгӏанхуш сара сгвы», «Угӏай, хӏаща», агьиква. Ауи швабыж йыргвапхитӏ ауат ауарадква, йыртахъыпӏ ауралагьи ауаъа апны йбыжьгаланыс. Ауат йара йуымгвапхуштӏтагьи гьаъам ауаъарала, йашвапшдзапӏта. Псибай Къвбина «Йналькъвытналмаспӏ» хӏва афестивальгьи уалалтӏ, ауи Краснодар край апны йакӏвшатӏ. Ауыгьи рыцӏа йауацӏыхта угӏаквымчважвума, Бильаль? Цӏабыргыта, афестивальква, абарт фестивальква йакӏвшаквауа гьмачӏым. Арат агӏвыба рыцӏа алкӏгӏара рымата Апсны афестиваль йгӏвбахуата абари Псибай шӏыцта сбзазара йгӏалалтӏ, ауи йгӏванхауата салан ауаъа апны. Ауаъа апны ауи акӏвзыршауа, ауи адызгалуа афестиваль Владимир Осовский. Адуней азна уыс адикӏылитӏ, ауысква швабыж рнархараква гьапшымкӏва йалкӏгӏата йымапӏ ауаъа музей адигалтӏ, ашта музей, атурых йгӏаквчважвауатагьи, ашта алкӏгӏараква гӏарыквчважвауата. Ауи акӏвымкӏвагьи абари афестиваль акӏвиршалитӏ сквша йгӏадзапхьадзагьи. Ауаъагьи йтахъыпӏ абаза бызшвала ауарадква гарныс. Ауи Кавказ алкӏгӏараква, сидрума, Кавказ уагӏахъа щарда шту йгӏарбагата, йашвапхата, абауаса урышв бызшвала йахъазымкӏва анахьанат ауагӏахъа бызшваквалагьи йгарныс йтахъыпӏ. Йара афестиваль анкъвакъвра апрограмма апны йсхӏваз урышв бызшвала ауарад акӏвпӏ, ауи «Бара былаква». Щта хӏаргьи ухӏызгӏамсума урышв бызшвала? Йауаштӏ, йапхъахауа гӏвкуплеткӏ. Йауаштӏ. Йауитӏ. Ацхӏвари. Йауаштӏ. Устало бродил по свету, смирившись с судьбою этой, и путь мой похож был на замкнутый круг. И поздний осенний ветер всё чаще стучался в двери. Я видел вокруг лишь холодную мглу. В лицо тишины вглядевшись, заметил, как мир мой грешный на миг озарил свет таинственных глаз. И манят, лишив покоя, глаза эти за собою, невидимой нитью связавшие нас. Снится мне сон, чудесный сон. Манит твой взгляд и сердца в унисон. И наяву, втайне зову, глаз твоих взглядом пленён, я живу, я живу. Ужвыгьи сшыздыргӏвраз ауаса заман хӏгьнарыхвитуам. Аллахӏ дузыразхатӏ, Бильаль, уахьчӏва уыщымта йхӏыцагӏвушаз, хӏгвыпшыхь атаурысыз. Аллахӏ дузыразхатӏ. Шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ сгӏашврыйгваз ахъазла. Апшыгӏвчва хьапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын афилология наукаква ркандидат, абард, ашвахӏвагӏв Хӏасарокъва Бильаль. Ауаса хӏара хӏнатра ауыла йгьалхӏыргум, ужвыгьи культура гӏаншаракӏ швахьахӏыргӏвазуштӏ. Сынчӏва йхынхауата Черкесск асурат галерея апны Къарча-Черкес аистория, культура йгьи апсабара музей йынхагӏвчва «Ачӏвагӏвчва ркъала» хӏва йахьызта гӏарбара адыргалтӏ. Араъа хӏуагӏахъаква ркультура абайара швзыбуштӏ. Псыжвкыт абзазагӏв Тобыль Мурат акъвабызчпара йашвапху амузыка ъамапсыма адуней йшгӏаквылуа амадзаквала швхӏыцагӏвишуштӏ. Сынчӏва «Ачӏвагӏвчва ркъала» гӏарбара хӏреспублика йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвата йадыргалтӏ, йгьи сквшышвкӏ «Урышв йхъымгӏва щапӏы апны» хӏва йахьызхатӏ. Хъвы-хъвы йшата хӏреспублика арайон йапхьадза йауа ачӏвагӏвчва рынхараква гӏарбапӏ. Абаза район йадыргалыз азъазара йапшым ахъатаква, атехникаква йыргӏарбагу апкъгӏваквала йалапӏ. Йаъапӏ араъа керамика, асхъа, айха, ачва, амшӏы йгӏалху ауагӏахъа ъамапсымаква, амшӏыла йчпу агара, асахӏатква, алюминий йгӏалху ачеканка, ауат зымгӏва знапӏы йгӏацӏцӏыз Быджь Амир йакӏвпӏ. Къадыжв Мурат йчпаз амшӏы йгӏалху ашвындыкъварачкӏвын чакь аламкӏва ахӏвссаква гвылымста йгьгӏаннажьуашым. Гьадыгв Мурат абаза ахӏвыспа лкӏгӏараква нахвата йзыгӏарбатӏ. Напщ Аминат абаза бзытлхвагӏаква заджвы дгӏанымхауата йырдырра йатахъыта йаъаз атадзахра амадзаква гӏахъылтӏытӏ. Ауи агӏамайла афаша рыпшдза шауашыз даквгӏашӏастӏ. Хӏачвыкъва Мухӏамади Тобыль Мурати йырчпаз ауагӏахъа ъамапсымаква хӏмузыка культура йгӏарбагапӏ. Тобыль Мурат акъвабызчпара амадзаква йзырдырыз йаба Тобыль Мухӏарби йакӏвпӏ. Ауи зыхьыз хъара йгаз дкъвабызчпагӏв ъазан. Папа йчпауа далаган дчкӏвынта, ауи йырхъйумцара, йырдыруамцара акъвабыз ачпара бзина йырдыртӏ. Са уже саншӏыцхаз йсыманчара санчпуш шабгу. Сицхърагӏуан, сирбун, закӏ счпаквун. Апхьа саналагоз амщтахь акъвабызква чвгьата йбзи збо салагатӏ. Уже йчпаквуз зымгӏва сицта йсырбумцара, саргьи закӏ алацӏумцара щта йгӏасахчпан ахӏвыджьгьи. Ауи акъвабыз сыщтахь йгылу, хӏыщтахь ауи акъапщы йгылу, ауи йацӏыхъвахауата работа йасахчпаз акӏвпӏ. Псылагьи гвылагьи агӏвыджьгьи тшалахӏцӏын пшдза чкӏвынта акъвабыз йанхӏыргӏалтӏ. Уахьчӏвала йсчпитӏ заман сзыгӏанхауа, садзхъачӏвапӏ, ремонтква счпитӏ, шӏыц йсчпитӏ, реставрацияква счпитӏ. Тобыль Мурат йнапӏы ззычпу ауыс хӏуагӏахъа зымгӏва рыхъаз сабап шалу гӏайгвынгӏвуата хъвдаквцӏара ду азйымата дадгылитӏ. Къвабыз ауи хӏуагӏахъа пшдзата йхӏзыгӏанхатӏ ауи аинструмент. Ауыла йанакӏвызлакӏгьи схӏвитӏ, угвыргъьушызтын, угвы мачӏкӏ йухьузтынгьи, угӏахӏвуашызтынгьи акъвабызла йгӏауырбауаштӏ угвы йту. Ауи акӏвпӏта чвгьата акъвабыз йстахъыпӏ хӏапхъалагьи. Хӏуагӏахъа йымдзуата йгӏанхауата йанакӏвызлакӏгьи аунагӏваква йасуа, хъвмаразтын, юбилейзтын, ахвы дангӏашуа акӏвызтын, йанакӏвызлакӏгьи акъвабыз абжьы гӏагауата, щардала хӏысабиква хӏзынгылуагьи йырдыруата, йымдзуата йгӏанхарныс стахъыпӏ. Акъвабызчпара хъата щардала йалу ачӏвагӏапӏ. Къвабызкӏ ахъа уалагата ацӏыхъвадза йучпара ахӏатырла рыцӏа ймачӏу хпа-пщба ачӏвагӏа уырквыргӏапсызлара атахъыпӏ. Слухгьи, желаниегьи, терпениегьи. Ауи анучпауа зымгӏва уазхъвыцра атахъыпӏ, ауаъа зымгӏвадзугьи йучпауа детальква аквшвахра атахъыпӏ, ауат ацӏыхъвадза уаналгауа аца пшдзата, аквпшырагьи пшдзата, ауацӏагьи атыцӏуа абжьыгьи пшдзата, ауи зымгӏва, ну, сквшипхьадзара хъвыжьра швызбжьитӏ. Аса мастерта папа йуровень гӏахвта ауаъа сгьнамдзастӏ. Папа абыжьква йгӏун, дазыргӏвуамцара йчпун настраивать. Са уахьчӏвала аны сымапӏта камертон, ауыла йсчпитӏ настраивать. Ну, абыжьквагьи згӏитӏ. Ауи анучпауа айхагьи уадынхалитӏ, апластикгьи уадынхалитӏ, амшӏыгьи, акожагьи, ситецгьи, ауаъа щарда йалапӏ, аматериалква ауат зымгӏва тшубжьара атахъхитӏ. Ауаъа зымгӏва учпауа уже тшанубжьауа, йанакӏвызлакӏгьи материал зучпузтын обрабатывать, Агъвбызгьи бзи йчкӏвынхитӏ, унапӏы йадыруата йанцауа йшутахъу апшта агъвбыз йнасуа чвгьата уайгвыргъьахитӏ ацӏыхъва. Уахьчӏвала къвбыз йчпауата хӏуагӏахъа йхӏыму мурад заджвыкӏ йакӏвпӏ. Ауи ахъвдаквцӏара йаргьи йылайхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏта йгӏайыцӏагылу ахвыцквагьи йаби йари бзи йырбаз ачӏвагӏа йахьайыргӏвазара йтахъыпӏ. Са сгӏарикӏуа уахьчӏвала ужвыгьи хвыцпӏ, апхьарта йцауа йалагатӏ. Ашкол йазцӏгӏитӏ, закӏ рчпаквитӏ, абапсымаква нарахвитӏ, йгӏацхърагӏушуаз тшрычпитӏ. Ну, йстахъыпӏ ауатгьи йдухата, ауи йдырцузтын чвгьата бзихуштӏ. Хӏуагӏахъа ауапш мастер дгьхӏымам уахьчӏвала. Йшызбауа йцара атахъыпӏ. Анакӏвызлакӏгьи хӏпны уарад асуан, схвыцта къвбыз асуан, анакӏвызлакӏгьи барабан, пхырчакь хӏва, саргьи ауи ацӏыхъва сагылапӏ, ацӏыква ауи срыщтаныс, ауи бзи йшырбуш. Йандухауа йа барабан, йкъвбыз, пхырчакьква закӏаса йызрычпузтын чвгьата зымгӏвадзугьи хӏайгвыргъьуштӏ. Ари акъвабыз йаби йари цӏыхъвахауата йацырчпаз акӏву ахӏатырла Мурат йыхъазла швабыж хвду амапӏ. Байара дута йпхьадзауа йунагӏва йыгӏвнапӏ. Ауи акъвабызгьи датшагьи агӏарбара злалу апкъыгӏваква збара зтахъу зымгӏва июль 20-дза Черкесск асурат галерея апны йапшырныс рылшуштӏ. Ауыла хӏнатра лхӏыргитӏ, йшвзыхӏтахъпӏ зымгӏвагьи швнашх щтӏыхта уахьчӏва йлышвхыз ауысква зымгӏва гӏашвыдахӏырныс. Бзила йащтагӏайуа пщашадза.